tinggal tabiang nan lain kamau nikam batahun bana adia nan tinggal nan lain bapi taruakan tinggal nan lain bapi taruakan lah patuhi dan nai bahati bimbang diri nan sadang babadan duo sedangkan udah dirantau udang apakah dayo ya badan nangko apakah dayo ya badan nangko. Indah elo orang panggamang mudah jatuh bukannya adia sajonan bimbang denai dirantau bahati bo denai dirantau bahati bo Lah patuhi denai panggamang diri jatuh siapa kamanagakan badanan indah sana pamilih sakit kasih kadikadukan sakit kasih